Shabbat Shalom. And Moadim L'Simcha. I see Leo walking through the halls with the yellow books. We are asking everybody to take a Siddur, which are now at the entrance. And thank you to Yoni and to Ilan Rechem for helping us swap those out. Sorry, old habits are hard to break, but we're going to get some nice background music and some Shabbat spirit. It's not that we don't love the yellow books, it's that we're going to do some things that aren't in them. That's all. Going to be on page 14 of the Sidurim, the last verse of Yedid Nefesh. So welcome everybody. It's good to begin with laughter and to begin with an open heart. And Shabbat Shalom, Moadim L'Simcha. On Shabbat, when it coincides with a holiday like Sukkot, we have an abbreviated Kabbalat Shabbat, which sometimes we do anyway for fun and to mix things up. So technically, we only have the last two psalms of our Kabbalat Shabbat service. But here on page 14, can you hear me? Give me a wave, good. Here on page 14, reveal yourself, beloved, for all the world to see, and shelter me in peace beneath your canopy. In Hebrew, that's the third to last line from the bottom. Higale na ufros chaviv alai et sukat shalomecha. So you see where we're going with this? Et sukkah, your sukkah of peace. The prayer asking for God's love as we begin Shabbat and imagining a peace, a sukkah filled with peace spreading over us as we transition from the week into Shabbat. Ufros chaviv alai, o et sukkah shalomecha, tahir eretz mikevamda, Nagila.
So as people come in and I see that we are already out of Sidurim, I'm going to invite everyone to take whatever they want. I'll announce page numbers in the yellow and in the Sidurim. And maybe Jordan and Lexi, can I ask you to offer people the yellow books again now that if you can go and take a stack and offer, and everyone will have what they need, some transliteration in one, some translation in the other. So much to pull from. And we're turning now in our Sidurim to page in the blue book, which is the only thing anyone has right now, page 23. It'll be on page 5 in the other one. And I wanted to share this melody, which my daughter, who's 4, we wrote it together this week. And we always talk about gratitude. And the first line of this psalm is really just, it is good to give thanks. It's good to give thanks. And on Shabbat, we just revel in that ability to stop and to sit in the gratitude that we have. So it goes like this. Tov lehodot, tov lehodot, tov lehodot l'Adonai. You guys try that? Tov lehodot, tov lehodot, tov lehodot l'Adonai. Tov lehodot, tov lehodot, tov lehodot l'Adonai. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. טוב להודות, טוב להודות, טוב להודות לאדוני. טוב להודות, טוב להודות, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ומנותך בלילות, עלי עשור ולילות. The bottom of page 23 or on page 5 in the yellow books. צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים רננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולה תבוא. Page 6 or page 24. גאות לבש, לבש אדוני עושית זו. מקולות מים, מים רבים אדירים, משברי ים אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך הקדש אדוני לאורך ימים. On page 24, we have Kaddish Yatom.
And we turn to all those who are saying Yartzeit and reciting Kaddish tonight, but in particular welcoming into our synagogue space Alan, whose mother was buried just a few hours ago. To Alan, Vicky, Nicole, and Sarah, and your whole family. We are glad you are here, and our hearts are broken with you, and we invite you now to rise, along with all the other mourners in our community, and recite Mourner's Kaddish on page 24. Yitkadal v'yitkadash shmei Rabbah, be'alma divra kirute v'yamlich malchute, b'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye d'chol beit Yisrael, ba'agala u'v'zman kariv imru amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yitadar, v'yitalev, v'yitalal, shmei d'kudesha b'richu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechamata, ta'amiran b'alma v'imru, amen. Yehei shlama rabba min shamaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael. Amen. In our Sidurim, we turn ahead to our Mariv service. The Baruch is on page 28 in the Sidur, or on page 8 in the yellow books. And we rise, I will open the ark, symbolizing our prayers rising up to be heard this evening. Be seated. ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המאריל והרביב. אמן. אהבת עולם בית ישראל, עמך אותנו לימדת, על כן אדוני אלוהינו, לשוכבנו וקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, לעולם ועד, כי הם חיינו לאורך ימינו, לאורך ימינו, ובהם נגן יומם ולילה, יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים,
ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Amen. Page 30, page 10. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור אל בני ישראל ואמרת להם ועשה להם אדוני אלוהיכם אמת. Top of page 32. אמת באמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילתו ספל, נורא תהילתו ספל, מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה עלינו ויאמרו אנו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד, אל ני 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 יבבי ני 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 ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Let's read together on page 33. Help us, Adonai, to lie down in peace, and awaken us again, our sovereign, to life. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us, our gracious and merciful ruler. Guard our coming and our going. Grant us life and peace now and always. Spread over us the shelter of your peace. Praised are you, Adonai, who spreads the shelter of peace over us, over all his people Israel, and over Jerusalem. There we have again our Sukkat Shalom, our Sukkah of peace, with which we began, taking us through this service so that by the time we sit together in the Sukkah,
we should feel a sense of peace in our own hearts and among us, settling into Shabbat. ופרוס עלינו סוכת Page 12 or page 33. The last line. ופרוס עלינו סוכת ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Amen. Page 34, we rise. On page 34 or page 13, we'll sing these songs together, these verses for Shabbat and for our holiday, and that will catapult into our Chatzi Kaddish, followed by our silent Amidah in the following pages. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת וינפש. יתגדל ויקדש שמי רבה וילמד דברי חירותי וימליך מלכותי בחיי חול ויומי חול וחיי תאכלו בית ישראל בגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעולם עולם מהמיה יתברך וישבח ויבר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמירן מעלמה ואמרו אמן.
שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. יאללה נה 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 נה, יאללה נה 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 נה, יאללה נה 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 נה, יאללה נה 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 נה, יאללה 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 נה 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 נה, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. On page 47 or on page 21, the prayers for finishing out our silent time of prayer. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות אל ההודעות. אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לימדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך ושמחנו בישועתך, ותהל ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו בעבר
ורצון שבת קודשך, וינוחו בישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. Amen. Page 48 or page 23. יתגדל ויקדש שמי רבה. אמן. ואלמד יברך יתראה וימליך מלכותי וחייכון ויום יחון וחיית כל בית ישראל בגלה בזמן קריב וימרו. Amen. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעולם והוויה. יתברך. יתברך וישתבח ויבער ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה. ברכות. לעילם ינקוב ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמה ואימרו. Amen. תקבל צדלותיהון ובאותהון דכל ישראל קודם אבוהון דבשמיא ואימרו. Amen. יהי שלום הרב אמין שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואימרו. Amen. עושה שלום במרמה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל ישראל ואימרו. Amen. In a moment, we will be opening the Ark for Aleinu on page 51. So I'm planting the seed now. Any children who feel like they might want to be brave enough to open the Ark up here on with me on page 51, you have a minute to think about it, but there's no pressure. Meanwhile, let's read responsively. I'm going to ask us to turn to page 372. Keep your finger in page 51 or wherever you are, but 372. And let's read responsibly this poem on impermanent dwellings. For 40 years, our ancestors wandered in the wilderness. They were your sanctuary. You were their protection. Tents, huts, sukkot, rude impermanent dwellings, the weakest of structures were the strongest of homes. In them, you shaped our people's soul. In them, we have felt your nearness. We build these huts anew each year to find again your presence. Life is frail as a sukkah. We are insubstantial as a harvest hut. Exposed to the ravages of nature, we are impermanent. Faith in God is frail as a sukkah. It is prey to all life's evil, even as the sukkah is exposed to wind and rain. But life is also strong as a sukkah. We are enduring as a harvest hut. Often beaten down, we rise again. And faith in you is strong as a sukkah. Amid all life's furies, it rises again and again, a fortress of hope and salvation. On Sukkot, we thank you for all your blessings, home and hearth, food and clothing. Above all, we thank you for the faith that sustains us. Spread over us always your sukkah of inner peace. And we rise as the Ark is open by anybody who would like to join us up here, a little Kinderlach, on page 51 or on page 25. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא שם לגויי הארצות, ולא שם אדון למשפחות האדמה, שלא שם חלקנו בהם, וגור עלינו ככל המונם. ואנחנו גורים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומשה יקרה בשמיים ממעל ושכינתו זו ושכינתו זו
ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו Yasher Koach to all of you for coming up. Thank you for helping us lead the Aleinu. And you may be seated as we turn to page 52. We will make Kiddush together in the Sukkah. We're turning to page 52 for Mourner's Kaddish, linking the generations one to another with the words of our tradition. All those saying Kaddish now rise and we will recite together. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divra kirute v'yamlich malchute. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chaye dechol beit Yisrael. Ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabba mevarach le'alam olalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh. V'yithadar v'yithalev v'yithalal shmei d'kudesha brichu. Le'ela min kol berchata v'shirata tushbachata v'nechamata da'amiran ba'alma v'imru amen. Yehei shlama Rabba min shamaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav huya oseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. And we conclude our service on page 53. Yeah, Yigdal. Yigdal, page 53, and or the last page. No, it's not in the yellow books. Page 53. I knew there was a reason we wanted you in the blue books. The transliteration, the Hebrew, and the translation are all here for us. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ויהנה את מציאותו, אחד ואין יחיד כיחודו, נעלם גם אין סוף ליחדותו. יא לה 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 לה, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו. ראשון ואין ראשית לראשיתו. יא לה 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 לה, הינו אדון עולם בכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו. יא לה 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 לה, לא קם בישראל כמו שהיות, נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לימואל, על יד נביאו נאמן ביתו. יא לה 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 לה, לא יחל יפאר ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. יא לה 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 לה, גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רק כרישתו, ישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו. יא לה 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 לה, היי מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך אדוני שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך אדוני שם תהילתו. As we head to the Sukkah, may we be blessed to feel Sukkot Shalom, Shabbat
spreading of its peace over us from the inside out, and we will greet one another in the sukkah to make the blessings there. Shabbat shalom. Yasher koach. Shalom.